Rumah Panjai Kitai. Nyadi terubah tu aku meri tabi meri basa ngagai semua bala mayuh kita ke udah sampal deka mendingka cherita baru kitai ke sekali tu dipansutka ba ruai rumah panjai YouTube kitai tu. Ya entu bala kita nya tadi nyagam-nyagam dalam ati kita din nama kini cherita di tusi aya sanu pia ku kita ke sekali tu. Okey. Nyadi aku ngingat ka jaku semaya aku ke dulu agi ari ditu nya aku deka nusi jerita ke benama Nading Keling. Pia ku iya. Au. Nyadi cherita Nading Keling tu dikirum ka menyadi kitai nalung anak Buddha ari Bentulu, UPM Bentulu. Nyadi cherita tu ulih iya bepansik tauka betanya ari siku lemambang ke benama Lemambang Alin. Ke dikumbai sida iya bisi ngegela ngesuh anak Lemama Salih ari Rumah Lasu di Nangan Tawau Balih Kapit dalam taun 1985 suba. Iya ngambi jerita tu ari Lemambang Alin ngesuh anak Lemambang Salih tu tadi. Okey. Nya alai dinga manah kau jerita tu enda mega uhh entu panjai kurang lebih enggau cerita ke baru udah didinga ka kita cerita gurah nyin. Alai aku arap ka kita nya sama bela dinga manah manah ka cerita tu. Okay manah jerita tu. Iya ga orang tu ndai iya sigi kah Iban landik nulis jerita jaku iya chukup manah. uhh didinga nyamai da bacha iya nya mah gaya iya kitai nama kitai tu tadi nya udah ngembuan penemu ke chukup dalam pengelandik ba jaku kitai empu ba penemu kitai empu. Ok meri puji ngagai menyadi kitai tu uhh mesti nalung anak buda tu iya ke udah angkun ngiga cherita arap ke kitai nya semampai nerima cherita ari iya. Okey. Kitai berengkah enggau cherita ke benama Cherita Nading Keling. Au dulu kelia kenu ku cherita tuai ba sebuah rumah panjai kiti ban di Batang Skrang bisi da siku indu dara benama Dayang Ilam. Nyadi Dayang Ilam tu kelia bajik iya nya bajik penapat. Nadai indu da Batang Skrang maya rambau iya tu kelia ulih ngelaban pemajik Dayang Ilam. Iya ba jerita kitai tu nama iya udah kena pansa leka cherita baka tu. Sigi pedis indu bukai ngalah ke iya. Tau. Ba pemajik iya bajik, ba penau iya mayuh tai ke deka tau, ba pemandai ba penemu iya sigi lebih ari anu bukai. Udah ga bajik, udah ga landik, udah ga pandai nya mah ke dikumbai orang nya enti iya munya nya tadi lebih agi enti iya nyadi unggung orang nya ke dikumbai orang nya tadi. Kati ku kitai nyebut iya? Ya. Kumbai orang indu batang tiang meligai. Indu anus tepus nyuntai. Orang ke tau nyagam leka garam ba bungkan buluh laung. Orang ke tau ngama ai lia ba pala dulang midung. Aaa nama ke nya ke akih aaa nalung jaku dia. Okey kurang lebih baka nya mih kena kitai ngading bala indu kitai ke pandai munya iya ke bajik. Semua ne nyadi indu ke sigi diperebut ka orang nyentuk kantu pan. Sama berebut enggau kitai sama bela mensia ka jadi enggau indu kitai bansa suba. Ok. Nya alai mua manja enggi iya tadi tak lisa-lisa baka pernama bulan rumpang. Mulut tusu badas udu baka menalu bungkung tapang. Buk panjai iya nya tadi ngenjang berundai bauh ngela getang. Tunjuk jari iya ga lunchik baka sumbuk. Lia jerenang. Kuyu rampu ngeya nyu tadi semampai leliau baka ke tau kena betenggau ke sadau ngelaban petang. Lalu pia mega gamal iya nyu tadi ke lanji-lanji baka matahari bekalih tunsang memelan baka bulan rerak rumpang. Nyau jejindung da pejalai iya nyu tadi baka nyelutung nyaruk sengkajang. Idung iya manchung baka simbang putung puang. Lalu kelimpah ari nya mega mata iya manah ara baka leka pelaga gitang. Kulit iya burak kuning baka buah lensat mansau ditakang. Buk panjai enggi dara pandai baka entaba mulai malun batang. Lalu mua iya tadi tak tampak. Sepenukup inya ngulit kijang. Burit iya manah kuit jungkang geranjang. Kaki iya manah lelanji baka kaki buntak balang. Jaku iya lembut baka daun bunut chukup diang. Pejalai iya manah ditimpai baka rayah ai anyut. Tubuh iya manah tukuh baka kederaut. Pemajik Dayang Ilam tu munya nadai endur nyemaka ke agi kenu ku sida ke tuai. Nalah kenang baka kemilang bintang bejarang pisit. Nalah tesa baka keniap leka pinang kunchit. Nya alai nalah tiap meh baka singkap engkerawai midang. Nalah itung baka lempaung ngambung da batang. Nalah rintai ke baka jelai di kampung puang. Nyau nalah tiu meh ngena jaku ke besarang kuyu baruh rang. Nalah tusi baka nusut tabu tali tengang selabumbang. Lalu nangkan ke nya deh Dayang Ilam tu sigi indu pandai dichungai ujung jari indu manah ke betingkah tampun puji. Indu pantun tambun mereti. Dayang Ilam tu meh indu iya ke nemu nyulam gajah meram nyawa sesuam ngeremban tunsang. Nemu nyabung nemu nyabung peregam tenung ke tambung kara kenayang. Teleba ngama ai lia bepala dulang medang. Lalu teleba ngirit mayau sabit. Depungai Tendai Belintang. Lalu iya mega tau ngelekait Gajai Langit nyawa bedidit bau sinang. Nemu matah keremaung manjah nyawa dedurah ke bekasih sayang. Sigi orang teleba ngelaku ke pua kumbu enda kala nunda tegu jamah orang. Okay. Ngesenat seput ah ngading pengawa orang indu nama udah kelalu pandai dichunggai ujung jari munyi ku jaku kana orang ke bensera kelia. Okay enti dilah enda bebetul sigi bebelit nyebut iya. Okay nari ngachau nya mah munyi iya. Au wah kenang iya ngenang pasal Dayang Ilam tu tai chukup utai da kembuan iya penau peneleba pemandai iya dia magang magang magang. Nadai ketimpang nadai lapang munyi ku jaku orang tadi. Lebuh nyau chukup umur alai iya niri ke ruang bilik. Dayang Ilam lalu belaki dambi siku pungka lelaki ari Batang Kari iya ke mati ba Batang Ai lelaki ke benama Bunyau. Nya alai baka Dayang Ilam ga Bunyau tu mega pungka lelaki ke pemadu kering sereta pemadu sigat di Batang Kari maya nya munya. Nyadi Bunyau tu iya tu dah rengkur aur. Iya tetarik kering nyuang, burak ngupak umbang. Iya tu lembi besaruk enggau lensat, kering uma ke sigat, sikar tandu lanchat, pintar begali ngayap, besai sereta ganggam, tinggi jam-jam. Dia magang agi bunyau tu. Nyadi bunyau tu mega orang ke beberita, orang ke benama laban iya tu orang nyayang muting geraji tajam nyemilu tisi chendik ari liak layang laki. Pang ari kepayang panduk sepagi. Munuh ari puh pengujung jenggi. Pedas ari kayas ulih nyungki. Iya ga bisa ari tuba tubai semelawi. Nambah ke nya bunyau tu mega iya ga kering ari saging pengeliling kampung puang. Sigat ari antu jukat berundang petang. Rerintu ari antu buyu penunang bini orang. Sigau ari lalau pandang nyang. Ukai semina nya aja perangai bunyau tu tadi. Iya pan disebut orang kelia. Sigi pengabis iya laju ari peluru leka petunang tajam ari sembilan mata pedang. Anting ari juing laja pematang. Kesuh tubuh aki kitai bunyau tu kelia bau tanduh rajang tekusai. Aba nyawa iya tu bau jempaka bunga ngembai. Kesuh idung iya bau burung tanduh bungai. Ayun lengan iya baka kantuk ruan layu tesadai. Penyigat enggau pengering bunyau tu mega enda alah tesa kitai baka laja juing pemungai. Nala tiap kitai nya tadi nunda singkap. Pinggai tupai. Nah alah itung kitai nya tadi nunda tambung dabai temawai. Nah alah kenang kitai nunda bintang pegari lemai. Nama deh tenyu baka pinang ke belah dua meh seduai Dayang Ilam tadi seduai Bunyau tu seduai melaki bini tu lebuh seduai ke nyu jadi begulai diri sama diri. Ya. Aaa bulan penyu nandan ne langit taun penyu nyampun da bukit alai bunyau seruai Dayang Ilam ke udah jadi melaki bini tang seruai iya lalu nadai anak. Seduai iya nyu sama bela irau ati meda Dayang Ilam tu lalu enda tubuh bisi. Laban ne seduai iya nangi. Nangi ke nadai orang nampung ngempung seduai iya dudi hari ila. Orang ti ngibun ngerengkun ke bilik seduai iya udah ila. Udah seduai nyu nadai. Dia di seduai iya tadi enggai ke bilik diri nya puntan baka menasan jalai jelu. Enggai ke nya nyu labah baka buah merunjau ulu. Balang baka ketupang bungai jambu. Upang bangam mawang teda seru. Rimpi baka lanji beteluk tibang. Repuk baka ranyuk depun tiang. Ti sema nadai orang ngempung pengawa seduai iya. Diatu ke nya meh kitai neh. Enti kitai nyadi nadai anak nadai teresak nadai surul diri empu. Kasih kitai enda nepiak ku iya. Nya ga seduai Bunyau enggau Dayang Ilam tu tadi. Nya alai lengka ka kitai dulu pengirau ati Bunyau seduai dalam nama nya Dayang Ilam tu enda lama kira ka sesempa rampang pinang. Kelawang kitai baka nibung beduri jarang. Tinggal ka kitai nya tadi baka tangkal gigi tangga alai kitai nguwa nanggung nyingkang. Aaa lemai siti kira maya orang nya udah badu makai lemai dia deh Dayang Ilam lalu nesau indu sida serumah mai sida nya sama gempuru ngagai ruai iya laban bisi utai deka dikaum. ke enggau bala sida indu nya tadi. Pia ku ati iya. Da nya tadi orang pinya udah datai sampal magang semua bala indu-indu iya ke rumpas ke bini orang datai magang dia deh sida perlu berandau. Alai dalam aum sida lemai nya Dayang Ilam mai indu sida serumah nya mansai ngagai Sungai Perumbang. Nyadi Sungai Perumbang tu kenu ku jerita iya nya siti sungai ke benanga di Batang Kepuas di Kalimantan Barat Indonesia ke diatu sereta enda bangat jauh ari Danau Majang. Sida Dayang Ilam ke baum tu tadi nimpuh tiga hari alai sida iya nengkira hari keempat sida deka nurun. Ya. Ji kita berunding nyu diatu pa ku. Sida tu diau di Batang Sekerang. Bala nemu kitai enda lebih agi kitai di menua kitai Sarawak tu dini alai Batang Sekerang. Lalu Sungai Rumbang tu nitih ke jerita tu tadi nyi sepiak nyin naka menyau nyauh di Batang Kepuas Kalimantan Barat oh Sungai Rumbang tu tadi. Sungai Perumbang iya ke ka ditapat ke endur sida tu mansai sema Danau Majang. Danau Majang ti kita meda iya diatu nya uhh Danau ke besai endar tunga ngagai menua Lanjak ti kitai bisi rembus ke Lanjak ti. Dia kitai tau matau danau tu Danau Sentarum. Nyadi Danau Sentarum tu nya uhh tampung sama bela bejantil enggau Danau Majang cherita ba cherita tuai kitai Iban. Perunding ke penyauh nya deh. Ukai nya baka baka kitai ka oh ari penaik kitai tu gin ngagai sungai sepiak nya ukai pia ti tu. Utai ke ka ditapat ke sida iya mansai nya tadi. Nya pen sida indu mega. Tau. Nya bala orang sigi berantu empat hari timpuh sida iya alai sida iya ke ka nurun kin. Nya alai ba hari ke empat udah kemas semua indah. Sida perlu nurun jalai kaki meh nya. Au nengah kampung neresa kampung. Dinya tadi datai sida ba sungai Perumbang nya dia sida pan lalu mansai meh sida iya. Mansai kenu sida daya ila enggau bala iya tadi sepagi pagi pagi nya datai senyu tengan ngalih. Naka meh pemayuh ikan anak impun tau anak undai meh nya ulih sida sebuat da mansai nya tadi. Iya ke bulih agi enda sigi nyampau meh nyau betengah raga sekeda iya maya nya. Tang meh tudah dayang Ilam tu tadi iya ke nyadi tuai sida ke mansai nya tadi. Kauk kiba kauk kanan asur kulu asur kili. Nadai ga utai siku tama ba pemansai iya. Anak impun ke jai nadai, anak undang ke jai nadai. Tama ba pemansai iya tadi. Sida ke sama mansai meda iya ba kinya nya tadi nadai bulih utai siku nyau sinu sida iya. Meda dayang ilam tu. Dia sida ka meri iya ikan enggau undang. Tang Dayang Ilam tu enggai. Enggai ngambi utai ke diberi kaban iya ngagai iya. Enggai nyambut utai ke diberi orang. Alah enda meh ku iya nya tadi enda tau enda ikan enggau undang iya ke ulih kemansai iya empu. Pia ku ati iya nya tadi. Malu deh tudah tuai nih. Kati ku enda malu udah agi nyadi tuai orang. Udah gia tu nitih ke leka puji ke tadi ukai main nadai orang telaban ke baru hari tu angga je lebuh ba pengawa ke baka nya tan nadai utai siko ulih kawa iya tama ba pemansai iya. Ari penyelemai selemai sida ke mansai lalu baum bebai pulai tang uhh Dayang Ilam tu tadi minta kasih ke sida iya minta enti sida enda lama da meh laban iya nya ku iya nya ka ngeram ka pemansai ba siti agi lubok. Pia ku iya nya tadi kena jauh ari sida ke bediri nya tadi sebedau sida iya mulai kediri. Nya meh utai ke dipinta Dayang Ilam agi sida iya tadi. Enti pia bedau ga wai pia kurang anu iya. Awak ke kitai nya sama bala mansai baru enda lama meh. Ku bala iya nyaut iya. Sida perlu mansang ngagai lubok nya bagi Dayang Ilam tu tadi. Datai iya ba lubok nya da dia da dalam ila Ilam pan lalu ngeram ka mansai iya. Iya perlu ngangkat ka batu sigi lalu batu nya tadi umbas iya pemesai. Udah nya baru iya nya lalu ngeram pemansai iya ba semak batu ke dangkat ke iya nya tadi. Lebuh iya ngangkat ka pemansai nya baru dia dala uhh nama tu Dayang Ilam balat dar tekenyit ati iya laban pemansai iya tak bulih anak mit siko. Iya ke manah endar gamal tadi. Tunyu ukai undai ukai ikan ukai gerama ukai apa tama ba pemansai nya tadi tak anak mensia siko kena kauk iya. Ni ne tekenyit Dayang Ilam tu tadi enda nyadang diri empu nya tak tekauk ka anak mensia ari dalam ai nyin ba pemansai iya. Manah penapat gamal anak mit nya. Peda iya. Lama Dayang Ilam ngenung weh. Baka burung tiung ngemata ke bungkung kayu labuh. Nyun tebelenga kenu iya baka orang ke ngemata ke perua pasang penuh. Mati kutu baka jelu kena lunju mata sangkuh. Aaa udah nya Dayang Ilam pan lalu ngeripit anak mit nya tadi ngena pemansai iya. Mereti endar ke nemu ai. Anak mit nya tadi ku jerita. Tak jenuh anak mit nya nadai nyabak nadai apa nama uhh dikeripit iya ngena pemansai iya nya tadi. Lalu bai iya niki ke pantai. Orang punya begau meda utai ke ulih Dayang Ilam ngauk ba tisi lubok nya tadi. Au lebuh Dayang Ilam tu mai anak mit tu pulai ke rumah. Ujan palun nelian munyi ke desiuh ribut munyi puput sekali ngesuh. Daun kayu nyubek baka berai labuh ruruh. Ya kitai ngelengka ka bala Ilam Dayang Ilam tu ka pulai mansai tu. Kitai ngena bunyau tinggal da rumah pan mupuk irau ati laban sida Dayang Ilam tu ka. Mansai ke sungai Perumbang nya lama amat lalu enda datai-datai. Nama mung tai ku ulih Dayang Ilam tu mansai bangat nyu apus kari. Bangat mansai nama nya. Pia ko Bunyau tu bejaku mutap diri berandau ngali ke endo iya nya tadi. Berunding ke bini iya enggau bala indu ke dibai iya nya tadi lalu enda datai-datai bedau temu penunga ari nyelumai serumai. Tapin pecah liur iya alai Dayang Ilam lalu nyungah ba pala tangga enggau semua bala iya. Dia laki lalu nanya, Nama kita laun ne datai? Nama ti pulih kita? Nama bisi bulih kita Dayang Ilam? Pia ku Bunyau nanya bini iya. Ooh bulih Bunyau. Enda irau deh peda deh utai dalam pemansai aku tu. Pia ku Dayang Ilam seraya ke nyua ke pemansai iya ngagai Bunyau. Bunyau lalu muka keripit pemansai Dayang Ilam nya tadi. Sereta iya muka keripit nya dia dia tak tepeda ke utai ke dalam keripit pemansai nya tadi ukai ikan, ukai undang, ukai gerama, ukai semua. Iya penyemurus dada udah nya neh. Kebuah murus gaga nama dada nya tadi laban iya gaga iya. Gaga meda Dayang Ilam tu mansai sehari nya tak bulih anak mit ka pemadu iya pemanah gamal. Nya ai gaga endar meda seruai inya bisi anak meh udah nya dah dalam runding iya tadi. Apo. Ti baka tau idup meh tuah Dayang Ilam. Untung udu meh tuah. Ku iya. Bulih beliung enda ngambung tuah tua bulih peredah enda ningkuh. Bidik bulih basik enda betulang untung bulih adung enda bekengkang. Pia ku Bunyau madah ka pengaga ati iya ngagai bini iya Dayang Ilap. Aaa udah nya tadi nama enda pengaga seduai iya enggau semua sida serumah sida kini indu ne tadi meda anak mit ne. Anak mit nya tadi pan nyau dintu seduai enggau naka naka penyiru naka manah laban seduai nadai anak bukai sereta lalu disambut seduai ngena piring ngena ding gayang ke bawi belang sereta bunuh ke manuk labang. Au deh nya tadi Dayang Ilam tumu bendar iya ngeninduk kediri udah bekau ke lelak. Mansai sehari hari nyen tadi ngagai sungai Perumbang lalu bulih anak mit nya. Tak baru besabung bulu mata sepi iya asai dinya iya nyen tadi tang asai diri bemimpi betemu enggau lelaki siko. Dia iya meda lelaki nya besai nama lelaki iya ga tinggi iya ga kering iya ga sigat. Nadai kala Dayang Ilam meda lelaki ngejigat nya dalam dunya tu. Ku jerita da dalam ati Dayang Ilam nya tadi, Bunyau kena beberita sigat pan sereta kering gama. Enda meh ngenyigat lelaki ke dipeda Dayang Ilam ba mimpi iya nya. Lalu nambah ke nya mega ngepan enggau pekayan ke dikena lelaki nya. Endang chukup magang nadai ketimpang. Lelaki nya lalu bejaku enggau Dayang Ilam gaga amat seruai dek bunyau peda ku Dayang Ilam. Udah dek ke bulih anak mit nya tadi. Nyadi anak mit ke ditemu dek nya lalu gaga ke Seduai nama Nading Keling, kedua bali nama iya Nading Keling dua, Keling Tekuing ditinting garu tulang. Iya empai tau matak bala ngayau mulau, iya meda ulih numbang nyerang ka menua. Enti empai tujuh kali iya kayau anak ngagai menua munsuh. Nyadi aku tu apai iya benama Sang Gima. Indai Nading Keling nya benama Raja Jata lalu ini iya benama Sunai Temaga. Pia ku lelaki nya madah ngagai Dayang Ilam ba mimpi iya deh. Nya deh penatai Nading Keling tu iya ke kena kawa Dayang Ilam ngena mansai iya lebuh sida mansai ngagai Sungai Perumbang. Ingat ke tadi pasal nya? Au uji awak ke kita nyamai ngingat ke ne. Awak ke ditu nya kitai nemu hari ni penatai Nading Keling tu. Au laban cherita tu nya cherita tu cherita lama taja iya lama tang tu cherita tu amat nitih ka pengingat orang tuai. Nyadi anak seruai nya pia ko orang nya tadi. Gaga ke nama Nading Keling kedua nama iya nya tadi. Nading Keling dua kali tekuyang ditinting garu tulang. Nya nama iya bali nama iya. Iya empai tau matak kayau bedau tau mulau belau bedau tau nyerang numbang ka menua enti iya empai tujuh kali kayau anak ngagai menua munsuh. Pia ku orang nya madah ke. Nyadi orang nya tadi lalu madah kediri nama iya Sang Gima. Nya orang ke empu anak Nading Keling tu tadi Sang Gima nya nama iya. Indai Nading Keling nya benama Raja Jata lalu ini iya benama Sunai Temaga. Pia ku Sang Gima tu madah. Okey. Au. Jadi angka tu dulu ba tusun ke satu tu kitai ninga ka jerita Nading Keling. Kitai nya udah nemu penatai Nading Keling sapa ke meri iya ngagai Dayang Ilam seruai Bunyau tu. Okey kitai ninga ke ba tusun ti kedua nya ila bekeni ku gaya uhh pengidup Nading Keling tu iya pun majak besai besai neh tentu meh. Okey nya alai kitai ngetu ditu dulu ba tusun iya ke terubah tu cherita Nading Keling. Ya, terima kasih ngagai kaban kitai uhh madi kitai nya tadi Nalong Buda. Tau jangka ku iya bisi meh mending ka cherita tu neh ditu. Okey, terima kasih. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung. Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.